Ia, faafetai i le Atua i lenei taeao fou ua mafai ona tatou aulia mai lenei aso. Ia, e le gata foi o le aso e faaopoopo i aso o le tatou ola. Ia, a o faamanuiaga foi a le Atua mo oe ma au i taimi uma. Amen. Tatou faafetaia faatasi ai le a le agalelei o le Atua ma lona alofa, lenei ua tatou maua ai lenei avanoa tatou te faalogologo ai i sina upu faamalosi mai le Afioga a le Atua. Amen. O a mai oe lenei taeao? Ia, talitonu foi ia ua tapena atu foi mo lau toonai i lenei aso. Ia, a o sina upu faamalosi mo oe i lenei taeao. Amene. Faigofie lava le mau tatou i ai i lenei taeao. Man, o le mau ua lauiloa, ua tele foi ia, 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 ia tagata latou te taulotoina. Filipe 4, fuaiupu e 4. Filipe 4, fuaiupu e 4, fai mai, ia outou olioli le Alii, aua le aunoa, ou te toe fai atu ia outou olioli. Rejoice in the Lord always, and again I said, rejoice. Amen. E fia faaautuina ai se faamalosi mo oe ma au i lenei taeao. Fai mai, olioli le Alii i aso uma. Amen. Olioli le Alii i aso uma. O a mea e tupu i o tatou olaga, olioli le Alii. Amen. O a mea e tau faafefe mai ma tau faamatau mai, olioli le Alii. Amen. Olioli le Alii i aso lelei, olioli le Alii i aso leaga. Aso timu, aso la, aso afā, aso matagi, aso e pesi mai ai le faamai, taimi o le maloloina, taimi e tele ai tupe, taimi e leai se tupe, taimi o le faanoanoa, olioli le Alii. Amen. Leaga o le olioli le Alii o le tatou malosi lea. Amen. E te mafaufau faaletagata i le tusi lea a Filipi, i le tusiaina, pei e tau le make sense i lou mafaufau le fai mai o le tagata o la e noanoatia i le falepuipui e olioli, a la e falepuipui. Amen. Leaga o le tusi lea a le aposetolo na tusia mai i totonu o le falepuipui. Amen. Taimi o le falepuipui, taimi o puapuaga, taimi o mafatiaga ma sauaga, taimi o le le mautonu, taimi o le le mau manatu, taimi o le fememeai, taimi o le maualalo o le tulaga o le olaga ua i ai, taimi o le noanoatia, taimi o le le lelei o ni faalogona, taimi o le fia ai, taimi o le fia inu, taimi o le le lava o le moe. Ae tusi mai le aposetolo ia Filipi, Filipi, olioli le Alii. Amen. Olioli le Alii. E manatua ai lava si ou tamā ua mavae, ia, le susuga ia Talosaga. O lana tala lava lea, fiafia i le Alii. E tatagi pea i taliga o a fita ma faigata e oo mai, fiafia i le Alii. Olioli le Alii. Amen. Leaga e leai se isi tatou te malosi ai ua na o le Atua. Amen. Ae fai mai le Isaia na, fai mai, e lelea foi latou i le matagi e faataapeapeina i latou i le afā, a o oe e te olioli lava iā Ieova, e te mitamita foi i le paia o Isaraelu. Lea foi na tusi ai le aposetolo le perfecto Sapakuka, e maua le Sapakuka e 3 fuaiupu 18, ae peitai au ou te olioli lava iā Ieova. O a mea e tupu, ou te fiafia lava i lou Atua, o lou faaolataga. Olioli le Alii. Amen. Leaga le autu na o le tusi a Filipi i le Ekalesia, o le agaga faafetai ma le faamalo o le aposetolo o Paulo i meaalofa na foaina mo le auauna. Amen. O le autu la o le tusi a Filipi, fai mai, joy as Christian. Olioli o se Kerisiano. Amen. Amata mai le mataupu muamua a le tusi a Filipi, o la e faailoa ai e le aposetolo o Paulo i le Ekalesia mai o puapuaga i le falepuipui. E tupu ai, ua tupu ai, ua tupu atili ai le talalelei. Amen. Sau le mataupu e lua fai mai, Filipi, a o olioli, e kau foi ona tou olioli. Amen. Ona o le mau ia Keriso, e tusa lava po o a puapuaga o i ai le aposetolo. Sau le mataupu e fa ga i ai fai mai, ia faamautuina ai loto o Filipi. Amen. Fuaiupu e 5 fai mai, ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Le a le uiga o lea mea ua lata mai le Alii? The Lord is present. O lo o latalata mai le Alii. He's here to take control of all situation. Amen. He's always here for us. E latalata mai lava o ia ia te tatou i taimi uma, ma taimi uma, ma aso uma. Amen. Sau lea i le vaega lona lua o le mataupu lavaga e fa, le fuaiupu e 14 e oo e 17, o le olioli o Paulo ma le faamalosiaga e tala'i le talalelei ona o meaalofa ia na saunia e le Ekalesia i Filipi. E leai se Ekalesia na faia e pei o Filipi i lo latou agalelei ma lo latou alofa tulai i le aposetolo. E tele o se aoaoga taua tatou te maua mai i le mea lea. O lau auaunaga e fai ma lau galuega o lo o fai mo le Atua, e mafai ona faamalosia ai se isi tagata. Amen. Aua o le mea lea na fai e le Ekalesia, e ave meaalofa i o ia Paulo. Ae atili ai na faatupulaia le fiafia o Paulo e tala'i le talalelei. Le a se mea o lo o e faia mo le Atua e ala i tagata, fai. Fai e le gata e te manuia ai, a o la e faamanuiaina ai foi le tagata la i ai. Amen, la e agai i ai. Fai o lou auaunaga e fai e faamalosiaina ai se agaga ona o sau auaunaga ma sau, sau mea o lo o fai i tagata. I lenei foi vaitaimi o tatou i ai i le faamai, vaai po o ai se o fia maua se fesoasoani, ave i ai. Amen, fesoasoani i ai. Po o le a se, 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 se vaega e mafai ona e fesoasoani ai, ave i ai, e fai ma mea e faamalosia ai o latou agaga. E lua upu, o le fiafia ma le olioli. O le fiafia, pei o le fiafia o se mea e mavae, leaga e fua i le tino mai o mea. Amene. A maua ua lelei, ua fiafia. A le maua, pe ua le fiafia. Amen. E fua lou fiafia i le tino mai o mea. Amene. A i ai ua, ua fiafia. A tele tupe ua fiafia. Ae a leai se tupe, tago atu e alu sao lava i lalo le lima i le taga. Piu, piu faale fiafia. Te i a lea ua faamisamisa. Amen. Ae fai mai le, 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 le uiga o le upu olioli, olioli, it comes within. Leaga o le fua na o le agaga. Amen. O lou olioli na i le Alii, pe i ai le tupe, pe leai se tupe, olioli ia. Amen. Pe i ai se meaai, pe leai se meaai, e te fiafia ma olioli ai i le Atua. Ona e a? Ona ua pulea e le Atua lou loto. Amen. Fai lea o se fesili mo taua i lenei taeao. Aisea e tatau ai ona tatou olioli i le Alii i aso uma? Aisea? Muamua, fai mai, leaga o ia na aumaia i taua mai le mea sa ta nofo pologa ai. Amen. Lea na tusi ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kalatia, Kalatia, ia outou tumau ai. Amen. Kalatia e 5, Kalatia, Kalatia e 5. Kalatia e 5, fai muamua, mai o lenei, ia outou tumau i le saolotoga ua faasaoloto mai ai Keriso ia te i tatou, ae aua ne i toe taofia outou i le amo a le pologa. Aua. A, pea, pea leaga taua foi le upu lea aua, ia outou olioli i le Alii, aua. Amen. A tau loa le upu lea aua, o se mea e, e, e le tatau ona toe faia. Amen. O se mea e, e, e tatou te vaavaai ai, aua le faia. Amen. E le tatau ona toe oo i ai, e le tatau ona toe vaai i ai, e le tatau ona toe fiafia i ai, e le tatau ona toe faauo i ai. Amen. Aua ne i toe taofia e outou le amo a le pologa. O tatou uma, e ai uma a tatou tuanai. We all have past. Amen. A o se mea ou te fia tau ia te oe, o le tuanai na, o lo o feteenai ma au filifiliga e fai. Amen. O, o, o le tuanai na, ua faigata ai ona ta o i luma. Ae aua ne i galo fai mai Paulo, o se o ia Keriso o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta, ua fou mea uma. Amen. Fou mea uma. Aisea? Ua faagalo le tuanai. Vai foi a Israel. Tagi, tagi le Atua le fia saoloto. Ae ua o ese mai mai Aikupito. A o le kupu a o le mea, e sili Aikupito. Fia ai fai mai, e sili magu matou te ai Aikupito. Amen. O, o, o le laka fai mai la feoki, fai mai e sili atu na mau i Aikupito. Sorry. Faagalo. Ae o le a se mea o lo o faapologa oe i lenei vaitaimi? Amen. Le agasala, aua ne i galo ia te oe, fai mai le tala a le tusi, o le faia le agasala o le pologa lea a le agasala. O Pologa ia a le agasala. O le tupe, tele tagata ua feoai ai i nei mea o tupe. Amen. Ia ma mama'i ai. Amen. Ae olioli le Alii, ua uma ona faasaolotoina i taua. Amen. Lua, o ia o le Atua alofa, e le gata o ia na faasaolotoina mai taua mai le mea na ta nofo pologa ai, a o ia o le Atua alofa. Na tatou faamanatuina i le vaiaso ua mavae le maliu o le tatou Alii ma lona toe tumanu malo ai, a le alofa lena o le Atua. Me Ioane 36, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona talipele toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. O le alofa lena o le Atua, God is love. O le Atua o le Atua alofa. O le a le tatou leaga, ia e iloa o le alofa o le Atua. Ia e iloa foi la, e i ai le taimi e uma ai le alofa lea o le Atua mo oe. Leaga fai mai le tala tusi e le faavavau ona finau lona agaga ma le tagata. O lona alofa pē ia te taua, ta te sesē i le tele o taimi. Ae tele o le faigofie le ka mea e fai. A o le ka faamaualalo ai i le Atua. Le ta iloa, o le Atua. Aua foi ne i aveseseina e taua le tala lea, o le Atua, o le Atua alofa. Pei ona fai atu e i ai le taimi e uma ai. Amen. Ae o le upu mo oe ma au i lenei taeao, olioli le Alii, ma ia e talitonu, o ia o le Atua alofa, lea na faaalia i luga o le va o le lagi ma le lalolagi, tautau ai, ona o lona alofa mo oe ma au. Amen. Tolu, fai mai, o ia o lou malosi, e le gata, o ia na faasaoloto oe, o ia o le Atua alofa, a o ia o lou malosi. Amen. O ai o e malosi ai? O a foi mea na e te malosi ai? O e malosi foi nei vaitaimi ua tele le stimulus a. Ai, ke o mea na e mavae. Amen. E le leaga. Ai ia tatou loa o le Atua o le tatou malosi. Amen. Salamo 27 fai muamua mai o Ieova, o lou malamalama ia, o lou olataga, o lou malosi, o lou ola. Amen. Mai foi le tusi Salamo 118 fuaiupu 14 fai mai, o Ieova o lou malosi, o ia ma lau pese. Amen. A tele oe, manaia le lauga aka lea o Iopu. Ah, fai mai Iopu, e ui lava ina fasioti o ia ia te au, ou te faamoemoe pea ia te ia. Faamoemoega o Iopu i le Atua, o ia e aumaia le malosi, leaga o lea e fekaiaʻi ma tiga ma faigata. Fai o uo o Iopu, a o le toalua o Iopu, a o le maʻi foi na oo ia Iopu. Ae a, loa lelei ia Iopu, o ia o le Atua e faamoemoe i ai na te aumaia le malosi. Amen. Aisea e tatau ai ona tatou olioli i le Alii i aso uma? Muamua, o ia na faasaoloto ia te oe, o ia na aumaia i taua i le mea sa ta nofo pologa ai. O ia o le Atua alofa, o ia o le ta malosi. O le upu na faamalosi ai mo oe, olioli le Alii. Amen. No matter le situation le i ai le lalolagi i le taimi nei. Amen. Ina ua ou faitau ma toe ave lou mafaufau. I just lost a brother last Monday. Sa i ai se tasi o uso ua tuua foi le mafutaga i lenei olaga. Sa lagona le faanoanoa. Amen. Ae na vaavaai le Atua i se auala e mafai ona fou ae, you know, o kākou, o kākou a lei le tino, e lagona le loto mafatia ma le loto faanoanoa. Ae tatou te vaavaai i le Atua i sana faamalosiaga mo i tatou, pe a faapea o i tatou o tagata o malamalama i le Atua. Ina ua tau mai le tala ua maliu se tasi o uso, sa le mautonu le mafaufau. Ae sina laolao a o le taimi na alu ai i le Atua faamolemole e fesoasoani mai i le mafatiaga. Sa vaavaai ai le Atua, ae aumai ai le mau lea. Amen. Olioli le Alii i aso uma. Leaga e oo mai fita ma tiga o lenei olaga. A lea ua faamalosi mai le upu e le gata o se upu na faamalosi ai mo au, a lea ua ou share atu foi mo oe. Olioli le Alii. Tatou te faanoanoa ona le mafutaga. Ae at the same time, tatou te le mailoa le finagalo o le Atua. Ia ou te faafetai ai i le Atua i lana upu. Faamalosi mai pea e le gata ia te au, a o oe foi o lo o e maimoa mai i lenei video. Faafetai e le gata i lea o tulaga o i ai le lalolagi i lenei vaitaimi. Ia, e le feavaai ae a fai lava lau mafutaga ma le Atua, o ina e aumai ai le mafanafana i lou loto. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao, le Aso Paia o le Atua. Pei ona fai atu soo a, fai sou taimi ma le Atua. Fai sou taimi ma le Atua i lenei vaitaimi ua tatou i ai. E leai se isi e mafai ona tu faamauga. E oo uma ai lava puapuaga ma faigata. Ae tatou te iloa fai mai le upu a le Atua i lenei taeao. E olioli le Alii. Olioli le Alii i aso uma. O a faigata, o a tiga, o a mea tutupu mai o tatou olaga. Olioli pea i le Alii. Amen. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Tamā matou faafetai lau upu i lenei taeao. E le gata e faamalosia i o matou agaga, ae taoso ai lo matou faigamalaga i le matou agai atu i luma ma matou faatalitali ai i lou toe afio mai. Ua e faatonuina matou ia tumau pea lo matou olioli ia te oe i aso uma. Po o a faigata, matou te sulufai ia te oe, o oe e te faalauleleia mea uma, e te i ai foi ia te i matou i le tele o taimi Tamā. Matou tatalo, le alu ai o lau talalelei i luga o le a lava le auala i lenei aso. Matou tatalo ia alu ma le mana, aiaina se agaga, faamalosia se agaga, a o faamanuiaga i o matou loto ma o matou tagata. Faamanuia lau afio i si o matou atunuu, le gata i Samoa galua, a o si o matou atunuu nei foi o Amerika, o matou ao mai, ao maua ai lo matou Atua. Matou tatalo faamanuia nai o matou tamā, nai o matou tinā matutua, matou whanau lo matou Atua, matou aiga o salalau ai i itu e fia o lenei lalolagi lo matou Atua, matou tatalo. Ia i ai pea ua ao e taitaiina o matou ola lo matou Atua, e matou te manatua faapitoa ai i lenei vaitaimi lo matou Atua, a o vevesi ai le lalolagi i le faamai. Matou te talitonu pea ia te oe, o oe o le fomai o fomai, o oe foi o lo o i ai le tomai na te foaina i alii ma tamaitai fomai lo matou Atua, auā se vailaau mo lenei faamai lo matou Tamā. A ia aua lava ne i maluelue lo matou faatuatua ia te oe, o oe lava o lo matou Atua, e pei ona matou faalogo i lau upu, e matou olioli ia te oe, auā o oe e te faatasi mai ia te i matou. Faamanuia lau afio i e o matamata mai lenei video lo matou Atua. Ia vaelua tusaina so matou manuia, ona o Iesu. Amene ma amene. God bless you. Faamanuia le Atua i lenei afiafi, lenei taeao, ona o Iesu. Amene.